Longhup Kro arong along pini arni anta kachingthur mate Parivartan atum an japonpelang. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Muthade polling stations angkang along Medical Sub Center ahem kekim kerang patangtedet. Lakha 25 Nilip keparlo GP Longki Hanse arong amekar Kohor Lekthe keso kachelangji aphan kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi prekjam kachepate asai paman pon. Ningkan esek Dengpi ameipi Umraha Party Longri Serhabi amei paman ponji aphan sisik sedang pon bomlo. Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan sami kardom pajir-iklo. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thare Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. KAAC along kaprek kaprek rat chari atum pen sami nang-ingni bom lapen dam bomlo. Lasonsi non kachari bom BJP government atum pen sami Karbi Anglong along chingthur-olo lapen chingthurdun bomlo pusi mei meeting along sami jai pon pon. Bonta Karbi arat atum inglong arlok along kedo hako iphi iphu adun pen rong kachikim pon ahavar hako pen kosonsi kedo kethak keboche ma pini arni anta chelardun thekthelang. Athe lahai ahavar along KAAC atum pen kachari bom atum kenangsot akerap kepajir pon thekthe mate kechingthur asai ko-an ma kepale nangji kepale pon thekthedet ajoklo. Lakha 25 Nilip MC constituency keparlo pon kepaphidun nei angbong labangke GP mate Borpung Longhup arong isilo. Longhup Kro arong along government atum pen kepajir pon mate scheme kedeng pon isi nat thek pon longlelang. Lapen KAAC atum pen kachingthur asai keklem pon angthek sitame avelang. Klimsomar atum nat toklang charliji ahem mate school ahem ta avelang. Melang lapen tovar keno parpik ajok labangso ahavar arat atum ko-an aningkan pen lone kesung chechak pon nanglo. Lahai kesung aputhak nelitum pherangke Semsing Engleng pen kahumri dam lang pon-ik sinang. Dak nanghumrilo, lasi ladak Longhup Kro arong arat ladak ningkan throkkep throkkep do-et tame government pen ason thangnat ta kelong pon mate kerap longledetlang. Athengno rong asor mate gaonbura la mukhiya atum pen nelitum kachingki chethan ponji, ahok ahok alam pen chethan ponji aphansi neli ladak Karbi Longri Abirta pen neli pherangke pen neli ladak nanghumrilo, lasi laso kahumri along nanglitum nangli rong ningkan phlikep phokep le-et lo sitame non puta nangli dak neli non vanglo government ason ba home party pine PMAY-G punon, JMM mission punon, lapen apar tame job card punon, angton nanglitum kelongle ason ta dang, lasi kelongle ason ta non. Jo ladak nelitum arong ahin, nelitum arong ahin pen akerap thangta ave government pen ke. Non nangli theklonglo. Nangli report nangli theklonglo. Nangli ponlonglo. Hem lang-o, rit lang-o. Thang ave. Barso phingron nang adin ta. Ni pipi. Ai sa di. Ringvel ta ave. Hemso kedoji kalilo. Hiyang adim ahem ate pipi. Lang ke la langroi si sok. Langroi ke la langroi masi sok lang ke. Ring ta nangpipilo, thang ta nangpipilo, tongkol ta avelo, thang ta avelo. Ako electric hem ta avelo, barso phing hem ta avelo. Lahai ke government pen aron do mati. Ipivek nangji. Tangte koson ajat si kipipidel ma la arleng thi atum tang. Sal. Ante lasi nangphan nangchini dolo, lasi laso kipivek nangji aron do ma, ma ave ma. Lasi non ta nangchori dunlo. Lasi non nangli vanglo, reporter nangpalilo nang thek ponlonglo. Lasi nelitum arong ke government pen akerap ahin thangta ave, musri chet ta avelang. Ting barak bari chet ta avelang. Latrine hem thekdun te pinlang. Apo ke government so ma hure he. Ipi jali je thekthe mek ave no ave thang ave ja ave kha ave po. Longlelang. Longji. Bang van kevan bomlo mene, bang chobomlo. En bomlo ha keplang nung sia keduk keplang de. Keplang nung sia keduk keplang de. La nelitum aphan an ha tum si bang ha, latrine hem ta chikimlo, ha hem ta bang chikimlo. Dulonglo, sakuri atum si akeduk keplang de. Anke akeduk atum si sakuri keplang de. Ke la non echeche atel hai hai tuko philang philang te methang pensi kechepaduk pensi nelitum jo. Lapu cheche ta hem ta lang nang theklong. Ini lapu-an vele. Koya ke government pen hem yang jat ta longle, musuri ta longlelo, lapen te hemso ta duhusi ke neli men do. Ahok. Mane neli men dolo setame laso hemso ke nanglongpo, wa phobor bang chelonglo. Hemso ta nangle-etlo ta. Setame mama tong cherai lo ne neli ke thangta longdi. Dei. Acha, ante nangli la document sang ke do ma? Document abang ke do. Oh, do. Do sitame neli ke thangta longledetlo. Longledetlo dei. Acha. Ante non abang ke nangli laso kelongledet apot nangli la latum aphan kopilo kepuji kangtung ma, kethan kangtung, pare kangtung ke ante? Kethan kangtung, pare kangtung mane apustu abang ke neli men dokok apot neliphan ke nangpi asonte pu le he, sitame non abang ke bang ne pipi tangdetlo, pon ke neli ta pu ta thekthedetlo. Oh. Kelongle tangdetlo ke. Acha, ante non la kedamtang election along abang ke nanglitum ta cherap chetodun ma? Cherapdunlo, cherapdunlo, chetodunlo. Sitame pi ta pinaklo. Oh. Pi pon ke, ne laso election along ko che nelitum ta jokbomlo. Jokdun sitame neliphan kejokdun pen ta ali thang neli pipi. Thangnat ta longde. Acha, la keso un-e kopi de ho ke lason kosonsi nangtum keklem non? Keso un-e tame nelitum ke, keso un-e ahut sita nelitum ke la, yani doctor ahin pen pusitame nelitum ke thangnat ta nangkerap avi tangdetlo ke. Keso ta lapusi ladak emethang ko-an ma kachelang thek an avelo. Dawai daru ta le methang kachenam kacherel hai mane doctor pa ahin pen abang ke apak ta bang bang avelo dak ke. Kedamtang kon aningkan nelitum job card punon, lapen fishery punon, hemso punon, ba latrine ahem punon, fisher ahem punon. Nelitum aphan arleng athe atum nangkechakdun ke dopik. Sitame nelitum ahin pen kelong thangta ave. Lasi non nangli theklonglo. Nelitum job card ke, job card ta do, nelitum aphan kechak do. Sitame laso job card ta nelitum aphan family job card book pu do. Laso family job card book ta nelitum aphrang ke adon tin aphan ta nangron. Sitame labangso job card book alo ako nangchi-en thudetsi, alanglitum keklem thek atum cheponsi labangso job card book ke neli non kedamtang ahopta si chelonglang. Ko-an ne alanglitum kecho-i lam hai hai alo tame. Rak ni. Apor abang ke nelitum aphan ajat ta aphan do, hemso ta do, fishery pu ta do, ring weir ta do. Sitame lasi neli non abang ke, kipu dai abang ke, arleng athe atum aphansi neli pudampo. Alanglitum keklem kedam, chok ma chokche ma alanglitum chevang pen nangchelangle. Nelitum aphan thang avar. Acha. Ante nangli abang long ma longde? Longde, job card book ke longbomlo. Oh, ta apoisa do amu kenten arjulongle. Longde. Ako abook ta bang. Nangpi ta bang ke. Kepon pon si van van nelitum ke thangta longde. Oh. Acha, ante la non akesar atum aphan, ningkan phokep pen arta lo pulo tangte, achiklo, ningkan isi pen thai, ni chiklo pen thai, lason apoisa kepi akesar atum aphan kerap ra poisa ta nanglitum aphan longle sita nangtum amen do pu nangthan bang do ma? Do. Dei. Seta poisa kelongde lang ke dei? Poisa longde, dawai ta keron atum ta bang vangbom ta nelitum aphan nangpalele. Nelitum akormen along ta nelitum ke thangta longde. Ako bang keron do pu ta ba nanglele dei. Acha, ante la non neli nangjulang non ke, lasi non nanglitum ke longlelo. Lasi non kevangji pen non mat, immediate mane non mat prapjin pen nanglitum tame bang bang asarpi ason, bang bang asarpimar ason, bang bang arlosomar ason athak long kelongdunji aphan kethe keding atum aphan nanglitum pilo chini ito nangli kelongdunji aphan. To nangli nangtha. Kelongdunji aphan kelong si kemelo pu le. Ni pilek nangpo puro, puro ti sarpi. Anke nelitum ke inglong atok si do, kethang avi bang chini ante mati le helo bang da. Ajat ta nangpaleledet mati. Nelitum ke avi bang chini lo la. Dak kurat ke keseng adawai si chobomlo. Su seta lapusi nelitum ke. Nangli abang ke ladak hem gaonbura ni lo bo? Kalang lo. Oh, to, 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 choro lo, choro lo. Rong rup arat atum aphan joike pen keso kachelangji aphan pura rong rup along sitame medical sub center ahem kimrang ponlo. Bonta lahai along asai kelangdun pamemedet ajok penang an medical sub center ahem along abangke kekim kerang pon pameme lapen kepatangti sitame dobomlang. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong along kedo Jirikindeng Muthade Police Stations along kedo medical sub center ahem along an Jirikindeng Karbi Lo Charli Asong Head Branch Baburam Tisso, Dhoniram Hanse lapen Ronson Ronghang atum pen kahumridam. Labangso kahumridam pen kethekdam long ateng pulotangte labangso medical sub center ahem labangke kedamtang 2021 aningkan pensi kimrang ponlo. Bonsitame penang 2022 aningkan sita labangso ahem abang kimrang pon patangte si lapu amatsi bipon hamlo. Jolang Bikha, 9 nong Amreng constituency keparlo Jirikindeng pen 8 kilometer bak doji kahelo. Muthade polling along. Rat atum pen sitame keso kachelangdam longji lapen dovai imubak kelongdamji kalisi ahem anta pangramsulo. Lasi lapuson asai keklem pameme pulotangte tangka kepadam tap lapen pahanlok ta asonsi mandetpo. Lasi laso medical sub center ahem along prapjin pen kekim kerang patang ponra se kechelang ponji aphan avarsai pipon vektha pusi hadak kedo cheroktok arat atum pen choningri pon. Tang pameme, tang pameme pensi. Kedukdet ahemtun along, kechongdat pen kecholongchot ahemtun along jongsi komane abangphu bangpi keso kepangji cholonglok le pulotangte, lapuson kesung ke mathadam amatsi un-epinlo. Bonsitame, la 25 Nilip MAC constituency keparlo pon Longki Hanse arong amekar Kohor Lekthe keso kepangji penang an achiklo dotanglo. Non abangke alanglitum se kechelangji aphan sitame alanglitum kedukdet ajok kesung dokoklo. Sai jokje pen jo padap sitame keso abangphu aphan sitame hemsi kechibisi pachechak prong asonsi chelangdetlo. Lasi labangso keso pen pajokji aphan mate se kechelang ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along ke CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Pobitro Rongpi atum aphan nangrap vektha pusi choningri pon. Lapen jongsi komane abangphu bangpi aning kehang lapen aning keme pen kerapdunji ning hangli pulotangte contact number 8822375491 along humri iknon. Aning hang, pine kerap do pulote ning hanglo. Sitame kachehang thekthe, lapen kachinine pen ajoksi. La keso ta. Lasi methang poisa pen methang bidi pen si chelang bomlo. Lasi poisa chehang ya varsai. Ya, ami ta mega chini masi chehang thekdetlo. Anta bank account pine do ma? Bank account abang ave. Bank account ave. Phone number ke do di? Phone number abang ave. Ta, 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 chol. Nijang Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi non kevangji arni niphai 1 arni May Day arni ke apharman kepatalon ponji aphan non pen prekjam kachepate asai Dongkamukam Langhan Pathu Aklam along kepaman pon. Labangso asai along sitame ongdung arat atum pen chetudun pensi prekjam kepathu along chepatedun pensi nong-e sitame chepalongdun. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Abangphu bangphi atum sitame ladak kevang thap pu pusi nelitum committee pen ta neli chini dilo, lasi nelitum Labour Day abangke, ya pirthe adang along sitame lake arni isivet kethe kangni lo, May tarik 1, lake, non kedamtang sitame theklong, je kaprek kaprek asong atum ta kedeng do, lasi lason itum kedengdedetji abangke akenangsot, athe isivet pen majority mate equal, isivet kachingrum abangke itum akenangsot. Lasi hajar asai ta kachingrum pen lo pulote ilitum keklem un ajakong do. Lasi ilitum keklem unji aphan pulote kachingrum alongsi do nangji. Athe nelitum ke rat athengno paklang nangkoklo, nelitum ke political party kali, rat itum kachingrumji aphansi, kangthur ponji aphansi itum laso kachesik pon do. Lasi abangphu bangphi atum sitame nelitum non kepaklang ponji abangke, sodak kepaklang ponji do, May Day ahut abangke. Lasi abangphutin atum ta nelitum along nangpachetongdunji, lapen nangpachetongdunpo pusi nelitum ningthe ponsi, ansi neli nelitum Karbi Anglong arat aphan chiningrilo. Hoi. Labangso Labour Union labangso asai angdeng along nanglitum labangso khela amukha chepatedun labangso ko-an ning arong lapen ko-an nangli ning samlo labangso ning arong lo, khela chepatedun longlo te. Hoi. Long ta long lo. La long ta longdunlo. Hoi, nangli labangso Labour Union latum along nangli thong ko-an lo chepatedun long? Pining pen ningkan 2 lo. Ningkan 2 lo di. Hoi. Chepatidunlo, long an chila. Oi, oi. Labangso nangli chepatidun ko-an angdeng ne kali? Angdeng si long. Nombor isi di. Isi si long. Oi, oi. Aphrangsi nangli men than than. Labangso nanglitum pining Labour Union labangso asai angdeng keklem along nanglitum labangso kachepatidun aphuthak nangli ahin pen ko-an ning samlo labangso? Ning samlo, chepatidunlo ma second dunlo. Oi, second dun di. Oi, oi. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Langso Pathu aklam along sitame non kevangji Arui niphai hini lapen Arui niphai kethom nini apharman ningkan isek ameipi dengpi amei Umrapati Longri Sar Habe along kepaman ponji aphan non chesik chedang pon bomlo. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Pherangke atum aphan neli Umrapati Longri Sar Habe amei ahin pen ta kardom pajirlo, kardom. Lasi ahokpet abangke pining dak nelitum dengpi amei Umrapati alongri arlo dak Langso do Pathu aklam alongsi bi ponji. Lasi bangso adengpi amei abangke lake non ningkan isi ningkan hini le nelitum keklem pon lapu kali. Ha mentuni ako pen ta laso dengpi amei do athe, la dengpi amei kebi nangkok alamthe abangke ako abangke ilitum gari motor keling un-e atovar si ke-ong. Athema komane arong hang arong, komane Teron arong adak ta tovar kachepanpe lason do. Lason ajoine si arong pen arong kangbura atum ba rong asar atum chingvaipo. Pa-an arni abangke Arnam pharo rong arak pen Arnam pharo pinpomar atum jiroi nangsunji pupo, laso aphrang aphrang si tovar pan-et nangji, laso alamthe do ajoine si dengpi tovar kepan amei abang kebi. Sitame non ove kimi ahut non abangke gari motor keling un ajoine si atovar akrongtin ke nelitum panpe pusitame amei abang abi ponbom. Laso dengpi amei along abang si non abang nelitum Umrapati alongri abangke la longri angbong mei akethenei abang si bi ponthu athe dak nelitum longri Umrapati alongri arlo akethe Karbi akethe abang ko-an ma, ningkan agangthim keklem kedam pen danglok kerok keran, lun temu pen danglok bisar kedar angton chihu chiput, labangso amei along pensi nelitum abangke kapido ponji. Lasi non kevangji tarik 2 pen tarik 3 arni abangke dak Langso do Pathu aklam si bangso dengpi amei bi ponpo, lapen ladak la tarik 3 arni, mane dak la rat amei pinang achetongdun abang ko-an ma kedo abangke ok ethanvet an omvet sita nelitum chorapprui pusi matha ponlo. Pini birta la-an pensi kangton pe-iklo, domi thangmi, kardom.